Inggih pamiarsa sinareng sami sané gumanti suksmayang titiang. Andegang titiang riin ceritané minakadi Ida Diah Déwi. Kacerita sané mangkin kawéntenan minakadi Ida Radén Mantri. Di tengah alasé reka. Wéntené raris Ida Radén Mantri irika ring plenging wana sané mangkin. Mailehan Kadi rasa telas antuk Ida sampun nyusup wanané maburu. Sakéwanten kaon sayuwaktiannyané pamargin Idané ten ngamangguhang napi wastané punika paburuan asiki. Napi malih sané mawasta kidang kapangguh nénten prasida sayuwaktiannyané Ida ngamangguhang punika. Raris Ida mangandika. Rikanjekang punika raris Ida mangandika Radén Mantri.